Lawn darlleniad o Rufeiniaid pennod 4. Rufeiniaid pennod 4 ac wnawn ni ddarllen yr 8 adnod gyntaf. Felly, pennod 4 adnod 1. Pa beth gan hynny a ddywedon ni ddarfod I Abraham ein tad ni ei gael yn ôl y cnawd, canis os Abraham a gyfiawnhawyd trwy weithredoedd y mae iddo orfoledd, eithir nid ger bron Duw, canis pa beth a ddywed yr ysgrythur credodd Abraham I Dduw a chyfrifwyd iddo'n gyfiawnder. Eithir neb sydd yn gweithio ni chyfrifir y gwobr o ras ond o ddyled. Eithir neb nid yw yn gweithio ond yn credu yn yr hwn sydd yn cyfiawnhau yr aniwiol ei ffydd a gyfrifir yn gyfiawnder. Megis y mae Dafydd hefyd yn datgan dedwyddwch y dyn y mae Duw yn cyfrif cyfiawnder iddo heb weithredoedd, gan ddywedyd dedwydd yw yr rhai y maddeuwyd ei hanwireddau, a'r rhai y cuddiwyd ei pechodau. Dedwydd yw y gŵr, nid yw'r arglwydd yn cyfrif pechod iddo. Bydde bendith Duw, yr iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Ni yn diolch I ti unwaith eto Dduw am y fraint yma o gael dod ger dyfron ac yn dod trwy heiddiannau y dyfab a'n gwaredwr ni yr arglwydd Iesu Grist a thrwy ei fywyd a'i farwolaeth, ei atgyfodiad ef o Dduw I ni yn dod ac yn sefyll o'th flaen. Yn diolch ei fod yn eiriol troswm, ei fod yn cyflwyno'n hachos ger dyfron o Dduw, ein bod yn blant I ti, ein bod wedi'n golchi yn wynach na'r eira, ac felly o Dduw yn rhan o'th deulu di, ac felly yn dod fel dy blant ger dyfron ac yn gofyn I ti edrych arnom unwaith eto yn dy drigaredd ac edrych arnom fel ein tad nefo ac y byddu di yn trigarhau ac yn dod i'n cysuro ac i'n nerthu ni ac I ddelio a phob yr un ohonom yn y modd sydd yn angenrheidiol. O Dduw, I ni yn ymwybodol iawn i'n bod yn gallu dod o sil I sil dan amryw anhawsterau ac ofnau a phryderon yn dod ar draws ein llwybrau ni ac o Dduw yn gallu dod i'r oedfa ac ein calonau hyd yn oed wedi crwydro ymhell oddi wrth y ti. Ac ein bod yn gwybod mai dyma sydd yn iawn, ein bod yn gwybod dy fod yn dad I ni. Ac eto Dduw yn gallu dod ac wedi crwydro ac hyd yn oed wedi crwydro ymhell. Rhai o Dduw sydd yn dod i'r oedfa ac erioed wedi profi o faddeuant pechodau, erioed wedi derbyn yr heddwch sydd oddi fri. Ac felly o Dduw, gymaint o sefyllfaoedd gwahanol sydd yn ein gwynebu ni, gymaint o gwahanol fathau o gyflwr ysbrydol y mae y rhai sydd yma, rhai sydd yn gwrando hyd yn oed yn ei hwynebu. Ac felly o Dduw, I ni yn gweddio ar I ti I weithio yn rymus yn ein plith ni gyd. Dyna yw rhyfeddod yr iachawdwriaeth yma o Dduw. I ni'n gwybod dy fod ti yn Dduw holl alluog ac felly rwy ti yn gallu delio a phob yr un ohonom. Hyd yn oed petai pob un ohonom yma gyda sefyllfaoedd ac anhawsterau amrywiol a gwahanol, rwy ti'n gallu cyffwrdd a phob un mewn un oedfa, mewn un rhan o'r oedfa, mewn un emyn, rwy ti'n gallu dod a bendith ac argyhoeddiad, rwy ti'n gallu cynhesu y rhai sydd wedi oeri. Felly o Dduw, I ni yn gofyn I ti wneud hyn unwaith eto, I ddod a delio â ni, yn unol a'n sefyllfa personol ni. O Dduw, I ni yn gweddio ar I ti agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am waredwr. O Dduw, yn gweddio yn ben hyn oll mae dy enw di fydd yn cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. Nerthon ni yn hyn o Dduw, mor aml I ni'n ceisio dwyn y clod I ni yn hunan, rhywsut neu gilydd I ni'n llwyddo dwyn mymryn o'r clod, hyd yn oed llawer o'r clod yn dod yn sylw I ni a mae'n rhannu yn y weithred ac felly o Dduw I ni yn gweddio ar I ti faddau ni am hyn ac na fydd yr un ohonom yn awyddus I ddwyn unrhyw rhan o'th glod oddi wrth y ti. Ni yn gofyn I ti o Dduw, mae ti fydd yn cael ei ddyrchafu, mae dy enw di fydd yn cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. O Dduw, gad I ni anghofio popeth arall ond amdana ti dy hun. O Dduw, I ni yn gofyn I ti dywallt ysbryd arnom, I ni'n gofyn am dywalliad mawr o'r nef lawr i'n plith, I nerthu ni, byddwn ni yn daddoli di mewn modd sydd yn gywir, mewn modd sydd yn iawn,
ond mewn modd sydd yn llawn o bresenoldeb yr arglwydd yma. I ni yn gweddio felly ar ei bob un ohonom teimlo dy agosatrwydd ato. Gad i ni deimlo hyn ym mhob rhan o'n hoedfa. Diogelan hoedfa o Dduw rhag yr un drwg, rhag anhawsterau corfforol o Dduw, pan mae blinder yn dod ar ein traws ni. O Dduw, i ni yn gweddio ar ei ti dynnu'r blinder hwnnw i ffwrdd. Gad i ni i rhoi ein sylw, ein haddoliad, ein holl sylw tuag ata ti y prynhawn hwn. A trwy gydol y dydd, i ni yn cyflwyno'r holl ddydd i ddofal ti. Bendithia bob oedfa, i ni'n gweddio am bob oedfa ar hyd a lled ein gwlad hefyd. Bydd yn agos at y bobl a tyd a cylondyd iddynt lle bynnag ymaint, ac y byddi di yn dod unwaith eto ac yn dychwelyd i'n gwlad. Felly o Dduw, bendithia'n hamser nawr, i ni'n cyflwyno hyn oll i ddofal di, ac i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dych chi'n ganu emyn rhi 525. Oth flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fe enw, ni feddaf enw gwell. 525 gen i sefyll i'w chanu.
Bydd o'n testyn o Rufeinied, penod 4 ac adnod 8. Rufeinied 4 adnod 8. Dedwydd yw y gŵr, nid yw'r arglwydd yn cyfrif pechod iddo. Nawr, mae'r apostol Paul yn defnyddio dadleuon cryf iawn mwyn dangos dilysrwydd ei athrawiaeth. Mae e'n dangos nad oedd ei athrawiaeth yn rhywbeth newydd, nad dyfais dyn oedd ei athrawiaeth. Mi fydde fe yn ceisio ei orau i bwysleisio iddynt, nid fel i ni meddwl dros y cynrifoedd fel y mae yna grefyddau wedi ymddangos, crefyddau newydd ac yna sectau yn codi fyny fan hyn ac fan draw, a pobl sydd yn meddwl am ryw athrawiaeth newydd ac yn creu rhyw fath o sect neu ryw grefydd newydd, ac efallai mi fydde pobl wedi dod a cyhuddo y Cristnogion cynnar o rhywbeth tebyg i hyn. Ac mi fydde Paul yn defnyddio dadl cryf i ddangos mae nid dyfais dyn, mae nid rhywbeth newydd oedd e. Ac mae e'n cyfeirio yn y benod yma at fawrion y genedl. Edrychwch ar yr adnodau cyntaf o'r 4 benod. Pa beth gan hynny a ddywedwn ni, a dychmygwch y sefyllfa nawr lle mae e'n cyhoeddi, mi fydde e'n gwynebu i ddewon ac rai bydde'n reit ffyrnig hefyd, ac mae e am bwysleisio dilysrwydd yr athrawiaeth yma mae yn ei ddysgu, mae o'r nef ydoedd. Ac felly adnod 1, pa beth gan hynny a ddywedwn ni ddarfod i Abraham ein tad ni ei gael yn ôl y cnawd. Canis os Abraham a gyfiawnhawyd trwy weithredoedd, y mae iddo orfoledd, eithir nid ger bron Duw, canis pa beth a ddywed yr ysgrythur, credodd Abraham i Dduw, a chyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Nawr dyna i chi ddechrau, dyna i chi ddadl, yn sôn wrth yr iddewon, yr rhai sydd yn honni bod nhw mor grefyddol a'i hanes, ac yn sôn mi fydden nhw wedi dyrchafu Abraham i'r cymylau ac yn fawr ei barch ganddynt. Ac felly y mae Paul yn cyfeirio at Abraham ei hun ac yn dweud wrthyn nhw mae fy nysgeidiaeth i yr union yr un peth ar hyn yr oedd Abraham yn ei gredu. Bod pethau wedi dod a Crist wedi dod ac wedi cyflawni'r cyfan, y mae'n rhoi yn ei gyd-destun. Ond oedden nhw ddim yn deall ac o'n nhw'n edrych ar Paul a'i debyg fel gylynion ei ffydd nhw. Ond y mae e'n dangos ac yn mynd i'r ysgrythur ac yn cyfeirio at Abraham. Ac fel petai hynny ddim yn ddigon, mae'n mynd at gymeriad pwysig arall o'r genedl, y brenin Dafydd, adnod 6. Dyna i chi ddadl sydd ganddo fe o'i blaid. Megis y mae Dafydd hefyd yn datgan dedwyddwch y dyn a mae Duw yn cyfrif cyfiawnder iddo heb weithredoedd. Dyma beth mae'n mawrion ein cenedl ni yn ei ddysgu. Abraham, mae Dafydd yn dweud yr union yr un peth. Yr un peth a ddysgodd yr arglwydd Iesu Grist. Yr un peth a ddysgodd Paul. Ac felly mae Paul yn dweud wrthyn nhw, i chi ddim yn sylweddoli, dydych chi ddim yn deall. Mae'r hyn y mae ein tadau ni wedi bregethu. Mae'r hyn y mae'r Iesu wedi bregethu. Yr un y croeso liasoch chi, mae e'n dweud yr union yr un peth ag Abraham a Dafydd. Ac dwi yn dweud yr union yr un peth ag Abraham a Dafydd. Mae'n chyba beth wrth i fi ddarllen yr adnodau yma, ond ydyn ni'n gallu dweud yr union yr un peth a defnyddio yr un ddadl yn ein gwlad ni. Yr un yw ein neges ni a'r hain, mi fydden ni'n dweud yr un peth, ein bod ni'n pregethu yr hyn pregethodd Abraham a Dafydd, yr arglwydd Iesu Grist ac yr apostol Paul. Ond gallwn ni hefyd fynd ar peth, at yr un fath o tacteg a sydd gan Paul, gallwn ni fynd ar un peth yn bellach yn ein gwlad ni. Dyna yw ein neges ni a pregethwyd dros y cynrifoedd yn ein gwlad ni. Pan ni'n meddwl am y pregethwyr sydd wedi dod o Gymru, ac i ni meddwl am pregethwyr heddi, a dyma'r tristwch, sawl oedfa fi, dim llawer oedfaon sydd yn cael ei chynnal yng Nghymru bellach, ond o'r ychydig oedfaon, ymhlith yr oedfaon hynny, mi fydd na pregethwyr falle'n dod, falle bydd ambell i gapel, fydd nhw'n cael pregethwr bob 6 wythnos neu rhywbeth. Dyna cyflwr ein gwlad ni. A cynulleidfaodd o llai na 10, siwr o fod.
Ac yr rhai sydd yn mynd i'r pulpit, mi fydden nhw'n cyfeirio at fawrio neu'n cenedl ni, ond ni bydden nhw. Bydden ni weddol sicr mi fydden nhw'n cyfeirio rhyw bryd yn ystod y bregaeth i fawrio neu genedl. Mi fydden nhw'n sôn am Griffith Jones Llanddowror, o falle rhywle yn y bregaeth, mi fydden nhw'n sôn amdano fe. Ac yn dathlu ei gyfraniad ac yn dweud, ydych chi'n cofio'r hyn am nath Griffith Jones? Yr ysgolion cylchynol yna mynd o gwmpas y wlad, dyna chi ddyn, ac efallai yn ei ddyrchafu fe, ond ddim yn sylweddoli beth oedd yn pregethu. Maen nhw'n edrych ar Griffith Jones Llanddowror fel rhywun dim ond ar lefel cymdeithasol efallai bod wedi dechrau ysgolion yn mynd o gwmpas y wlad yn dysgu pobl sut i darllen Cymraeg a darllen y Beibl, ac felly maen nhw'n meddwl dyna chi ddyn da oedd Griffith Jones Llanddowror. Nawr wrth gwrs, ni fydde'r iaith Gymraeg yn byw heddi siŵr o fod oni bai am Griffith Jones Llanddowror. Ond mi fentrwn ni ddweud mai nid yna oedd bwrdwn Griffith Jones. Doedd e ddim yn meddwl am ddyfodol yr iaith. Mi siŵr bydd yn falch bod yr iaith yn cael ei ddyrchafu ac yn cael ei help. Ond nid yna oedd y bwrdwn. Beth oedd eisiau i bobl i ddysgu sydd i ddarllen yn ei iaith ei hun mwyn nhw'n ddeall yr efengil, mwyn nhw'n ddeall beth oedd y Beibl yn ei ddysgu. Ond beth i ni'n heddiw ni'n neud, i ni'n cofio am Griffith Jones, ac i ni'n meddwl am ei effaith yn wleidyddol, yn ddiwylliannol, ac yn diolch iddo fe am yr holl awnaethau. Ond ydyn nhw ddim yn darllen i bregethau fe. Faint o bregethwyr heddi fyddai'n edrych ar pa fath o ddyn oedd e, beth oedd ei athrawiaeth e, beth oedd ei ddysgeidiaeth e. Doedden nhw ddim yn deall yr union yr un fath ar Iddewon. Doedd yr Iddewon ddim yn deall dim byd am Abraham, nac am Dafydd, ond nhw'n ei ddyrchafu fe fel un o fawrion y genedl. Dyna chi un ac unrhyw un oedd yn mentro siarad yn erbyn Abraham, gwau chi, ond doedden nhw'n deall beth oedd yn ei ddysgu. Thomas Charles, fi'n siŵr bod yna llawer heddi o'r llefydd lle mae yna oedfa, falle fydd yna rhyw sôn am Thomas Charles a'i ddylanwad ar ein gwlad ni. William Williams Pantycelyn, dyna chi un. Mi fydde bron pob oedfa Cymraeg heddi. Mi fydden nhw'n sôn am William Williams Pantycelyn. Falle os nad ydyn nhw wedi mynd i'r ein caneuon modern yma, sydd yn colli mas gymaint. Ond os ydyn nhw dal i gani'r emyne'r goreion yma o William Williams Pantycelyn, mi fydden nhw'n ei ddyrchafu fe ac yn dweud, dyma i chi ddyn mawr y genedl, dyna i chi un. Dyna i chi ddyn oedd wedi cyfansoddi emynau. Ond chi'n gwybod beth? Yr lefel maen nhw'n sôn amdano yw ar sail falle yr odl, cynghanedd, barddoniaeth, diwylliant, effaith yr emynau ar yr iaith Gymraeg. Dyna i chi lefel y peth. Ac bron iawn, glywes i ar y radio rhai blynyddoedd yn ôl, rhyw 10 emyn ore. Y 10 emyn ore. Ac oedd yna rhyw bleidleisio mynd i fod. Ac oedd nhw'n dadlau achos nhw, ac yna nhw'n cael ar ddiwedd y cyfnod pa un oedd yr emyn. Ond chi'n gwybod beth? Doedden nhw ddim yn sôn am yr emyn, ond nhw'n sôn am yr emyn dôn. Y tôn oedden nhw'n edrych amdano, ond oedden nhw'n sôn am mi dafla maich oedd i ar fy ngwar. Ac chi'n gwybod beth? Doedd dim syniad gyda nhw am beth oedd mi dafla maich oedd i ar fy ngwar yn ei olygu. Ac hyd yn oed petai nhw yn ei drafod ac yn dod a trial dysgu beth oedd William Williams Pantycelyn yn ei ddweud, bydden nhw ddim yn deall achos dyn nhw'n mynd i brofi fe. Doedden nhw ddim wedi profi'r hyn profodd William Williams Pantycelyn. Ond i ni yn pregethu beth wedodd William Williams Pantycelyn. Griffith Jones, Thomas Charles, Christmas Evans, rhaid ni gyd, i ni'n pregethu fan hyn, ond fentra i ddweud, pryn yw'r llefydd yng Nghymru sydd yn pregethu yr un neges a Pantycelyn. Bod nhw'n canu ei emynau fe. Bod nhw'n honni bod nhw'n ei ddyrchafu fe, ond efallai bod nhw'n ei ddyrchafu fe. Ond y gwahaniaeth yw, dydyn ni ddim yn dyrchafu William Williams Pantycelyn. I ni'n dyrchafu yr gwaredwr yr oedd William Williams Pantycelyn yn ei ddyrchafu. Ond yr union yr un sefyllfa, dyma'r dacteg, dyma beth oedd Paul yn ceisio wneud, oedd yn edrych ar ei gynulleidfa ac yn dweud wrthyn nhw, edrychwch i chi'n gwybod am Abraham ac am Dafydd, ac i ni'n dweud yr union yr un peth, a petai na gynulleidfa gyda ni o Gymru yma heddi, yn gwybod i hanes ac yn gwybod i diwylliant ac yn gwybod i cerddi a'i barddoniaeth, mi fysyn ni'n mentro dweud wrthyn nhw, i ni'n pregethu yr union yr un peth a Pantycelyn, a Christmas Evans, a'r einigi Daniel Rowlands, Howell Harris, Thomas Charles, Griffith Jones. I ni'n dweud yr union rhywun beth. Dewi Sant, i ni'n pregethu'r union rhywun peth yn nhw. Ond chi'n gwybod beth? Does dim syniad gan y mwyafrif o bobl beth pregethodd y dynion yna. Ac pan maen nhw'n meddwl
ac yn dod ar draws yr hyn maen nhw'n ei bregethu, maen nhw'n dweud, wel, i ni wedi dod mlaen o fyna. I ni'n deall pethau'n well heddi. Ac yna maen nhw'n anwybyddu'r cyfan dywedodd y pobl yma. O, na dristwch. Chymod y capeli sydd wedi cael ei adeiladu. Chymod beth, y capeli gafodd ei adeiladu yn seiliedig ar bregethiad a thrawiaeth y Beibl. Ac eto i gyd, does neb yn gofyn pam adeiladwyd y capeli yma ar hyd a lled ein gwlad ni. Yr un yw ein neges ni ar hyn a gafodd ei bregethu dros y canrifoedd ar y cyfan. Yn y mwyafrif o llefydd, mae pethau wedi dirywio cryn dipyn. Wel, dyma'r dull a defnyddiodd Paul, a dyna beth i ni am i wneud. I ni am fentro a defnyddio'r dadleuon yma. Beth dwedodd Dafydd, beth dwedodd Abraham, beth dwedodd yr mawrion yma i gyd. A dyma beth i ni'n mynd i ddweud y pnawn yma. I ni'n mynd i ddod ar hyn gafodd ei ddweud dros y blynyddoedd. Ac felly yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar bechodau a guddur. Ac yna cyfiawnder heb weithredoedd ac yn olaf y ffydd sy'n achub. Wel, yn gyntaf, pechodau a guddur. Dyma ddywedodd Paul yn dyfynu ac yn cyfeirio at Dafydd ei hun adnod 7. Dedwydd yw yr rhai yma ddeuwyd ei hanwireddau a'r rhai y cuddiwyd ei pechodau. Dedwydd yw y gŵr, nid yw'r arglwydd yn cyfrif pechod iddo. Dyna chi adnod, dyna chi ddisgrifiad, dedwydd, hapus. Dedwydd yw yr rhai yma. Mae e'n disgrifio pwy yw'r bobl sydd yn hapus. Gai ofyn i chi, a ydych chi yn hapus? Ydych chi'n hapus prynhawn yma? Dyna i chi drysor. Mae'r holl fyd yn ei geisio. Ni'n gwrando ar y radio chydig bach yn ôl a rhywun yn sôn am i ddyddiau cynnar a'i fywyd yn y byd y cyfryngau ac yn gofyn ar y diwedd am mae yna rhyw draddodiad o ofyn ar ddiwedd yr rhaglen achos i benblwydd yn siarad ar ddiwrnod i benblwydd ac yna'n dweud ar ddiwedd yr rhaglen beth fyddech anreg penblwydd delfrydol ac ateb syml mae'r rhai yn sôn am pethau maen nhw'n hoffi pethau materol ond fe nath mynd ar hyd y trywydd oedd iechyd achos oedd wedi bod yn sâl yn ddiweddar ac hapusrwydd. Dyna beth oedd moyn oedd hapusrwydd. Hoffwn ni, petawn ni wedi cael cyfle i cael sgwrs gyda'r gŵr yma, gofyn iddo fe i ddiffinio beth yw hapusrwydd. Beth yw hapusrwydd? Achos dyna i chi'r trysor, mae'r holl fyd yn ei geisio. Mae'r byd ar ei chyfan yn gyffredinol yn ceisio hapusrwydd yn ddyddiol. Pan maen nhw'n deffro yn y bore, maen nhw'n gobeithio gewn nhw ddiwrnod hapus. Dyna beth maen nhw'n moyn. Dyna'r un o'r pethau pwysica yn aml iawn yw hapusrwydd. Mae pobl yn teithio moroedd y byd mwyn darganfod hapusrwydd. Byddai pobl yn rhoi unrhyw beth mwyn cael hapusrwydd. Ac onid yw'r byd yn ei geisio gyda'i holl nerth. Y broblem fawr sydd gennym yw hyn, nid yw'r byd yn gwybod beth yw hapusrwydd, ond mae'n ceisio'r hapusrwydd ac felly ddim yn gwybod am beth mae'n geisio. Ydych chi'n gwybod beth sydd yn rhoi gwir hapusrwydd i chi? Beth sydd yn eich gwneud chi'n hapus yn y bore? A beth sy'n cadw chi'n hapus drwy'r dydd? A beth sy'n peri byddwch chi'n hapus yn mynd i'r gwely? Beth yw e? Achos gan amlad yw pobl ddim yn gwybod beth yw'r hapusrwydd yma ac eto i gyd dyma beth maen nhw'n chwilio amdano fwy nag unrhyw beth. Mae yna rhyw syniad yn ei pennau yr hyn maen nhw'n ei gredu yw hapusrwydd. Mae yna ddamcaniaethau i ri. Hapusrwydd i un yn wahanol i hapusrwydd i rywun arall, ond nid yw hwnna'n wir. Chi'n meddwl am ddoi, neithiwr mi roedd yr holl genedl yng Nghymru yn hapus iawn. Hapus iawn ein bod ni wedi ennill gêm. Mi fydd y genedl drws nesaf Lloegr yn groes i'r disgwyl. Mi roedden nhw'n disgwyl trwy'r gêm a bydden nhw'n hapus ar ddiwedd y gêm ac yna'n deffro bore yma'n hapus. Ond yn sioc, fe ddeffro nhw bore yma yn drist. Ond fe ddeffrodd Cymru yn hapus. Ond gai ofyn i chi pa mor hir fydd yr hapusrwydd yng Nghymru'n para. Bydd y falle ddim yn para bellach na dydd Iau o ran yr holl anafiadau, ac felly byddwn ni nôl awr yn isel to yn drist, ond yna hyd yn oes yn illon ni dydd Iau. Ac yr gêm nesaf, mi fyddwn ni'n hapus ar y lefel hynny, ond nad yw e'n para.
A dyw e'n mynd i bara, mae'n sicr yn rhyw fath o hapusrwydd. Mi roeddwn i'n hapus iawn neithiwr. Ond dyw e ddim yn golygu mai dyma yw diffiniad gwir hapusrwydd. Dydy hapusrwydd ddim yn seiliedig ar gêm, achos gallasau ni mor hwydd wedi bod yn drist yn mynd i'r gwely neithiwr. Nawr, ar sail beth i chi'n gosod y sylfaeni am hapusrwydd? Beth sydd yn rhoi gwir hapusrwydd i chi? Ife gêm? Wel, yn sicr i chi, ni'n gwybod nad yna sydd yn rhoi gwir hapusrwydd, achos dwi ddim yn gallu cofio sgôr y gemau llynedd, hyd yn oed. Ond llynedd, mi roeddwn ni'n cofio nhw ar y pryd, ac o'n i'n hapus ac yn drist. Ond dwi wedi anghofio nhw nawr, dwi ddim wedi para'n hir iawn. Ond mae'r byd yn chwilio amdano fe. Ac beth sydd yn gwneud un yn hapus, ddim o reidrwydd yn gwneud rhywun arall yn hapus. O'n i'n siarad gyda rhywun yn ddiweddar ynglyn â, o'n i allan yn y wlad ac o'n i'n dweud byddwn ni byth yn gallu byw fan hyn. O'n i eisiau byw yn y dinas, dwi'n dwlu gweld y traffig, dwi'n dwlu gweld y goleadau, dwi'n dwlu gweld yr adeiladau mawr. Dwi'n licio mynd i'r wlad, ond byddwn ni ddim meddwl am byw yna, dim ar y pryd, achos dwi erioed wedi cael y profiad. I fi, person y ddinas ydw i, ond oedd y person yma'n dweud, allan ni byw fan hyn yn y ddinas, mae dod i weithio, mae'n ddigon, dwi eisiau byw yn y wlad, lle mae'r afonydd ac yn y blaen. Wel, mae pobl yn wahanol, mae beth sy'n gwneud fi'n hapus, ond dim dyna bydd yw gwir hapusrwydd. Byw yn y ddinas, byw yn y wlad. Mae pobl yn gallu deffro yn y bore yn y wlad, yn drist, a mae rhywun gallu deffro yn y ddinas, yn drist. Mae yna bobl yn gweithio oriau di-ri mwyn gallu cael arian yn y gobeith y bydd yn prynu hapusrwydd. Ydych chi wedi gweld pobl cyfoethog iawn? A ydyn nhw'n hapus? A ydyn nhw yn dedwydd i byd? Yn fodlon i byd, gan amlad, neu dydyn nhw'n hapus iawn achos maen nhw wedi cael yr holl arian ac nawr mae'r pleser wedi mynd i brynu rhywbeth newydd. Dyw'r pleser ddim na yn cael rhywbeth newydd, ac felly mae'r ychydig pleser yna o fedru gael unrhyw beth nawr wedi mynd, achos nawr fedryn nhw brynu unrhyw beth, ac felly dwi ddim yn ei bodloni, ac felly mae nhw'n goffo chwilio rhywle arall am yr hapusrwydd, poblogrwydd, statws, dyna be mae'r rhai yn meddwl sydd yn mynd i roi hapusrwydd i nhw. Os ydw i'n boblogaidd, yna fe fyddai'n hapus. Mae rhai yn meddwl na i lwyddo gadael marc ar y byd. Os lwydda i adael y byd yma ac fydd fy enw i mewn rhyw llyfr hanes, yna fyddai'n fodlon. Ond bydda nhw yn y bedd. Felly fydda nhw ddim callach bod i henwa nhw yn y llyfr hanes yn eu tîb nhw, achos maen nhw'n meddwl bydda nhw yn marw, dyna fe. Wel, pam bod nhw'n byw i bywydau mwyn cael ei enw mewn llyfr hanes, rhywbeth fydda nhw byth yn ei fwynhau, fydda nhw byth yn gwybod bod nhw wedi llwyddo, achos yn ôl nhw fydda nhw wedi marw, dyna fe. Ond eto gyd maen nhw'n treulio eu holl fywydau mwyn gwneud rhywbeth i adael marc ar y byd, mwyn cael ei henw lawr mewn print mewn rhyw lyfr hanesyddol yn sôn am yr hyn a wnaethon nhw. A yw hynny yn mynd i roi hapusrwydd i chi? Mae yna gymaint o bethau sydd yn dod ar ryw hapusrwydd, ond rai tymhorol ydyn nhw yn unig. Mae pethau lleiaf yn gallu dinistrio'r hapusrwydd yma. Chi'n gallu profi os ydy'r hapusrwydd sydd ganddo chi yn rhywbeth sy'n werth i gael. Os mae gwir hapusrwydd yw gan ofyn y cwestiwn, a all unrhyw beth ddod i ddinistrio'r hapusrwydd hynny? Fel yn y gêm ddoe, un cais yn trawsnewid teimlad cenedl. Un yn llawen, un ddim. Gallai wedi bod mor wahanol, y llall yn hapus, y llall ddim. Yr rhai oedd yn cynrychioli Cymru chydig wythnos yn ôl, un slip, a dyna i gyrfa nhw wedi dod i ben. Fydden nhw ddim yn chwarae mewn cwpan byd arall. Maen nhw wedi brifo'u coes. Maen nhw wedi rhoi holl bywydau, a does dim hapusrwydd fyna bellach. Yr oedden nhw'n hapus, maen nhw wedi cyrraedd yr uchelfannau o cael ei dewis, ond un slip, un peth bach oedd un darn o'r cae ac yn y Stadiwm Millennium oedd ddim cweit wedi sefydlu yn y pridd ac wedi gwreiddio, ac oedd chi gweld y drod yn mynd ac un slip, a dyna fe, dyna i arfa fe drosodd falle. A dyna i chi hapusrwydd, mae e drosodd mewn eiliad. Un trip bach, un peth sydd angen i ddigwydd, ac mae hapusrwydd y person yna wedi mynd. Chi'n gallu gweld os mae gwir hapusrwydd yw os yw e'n gallu para. Ond mae mwyafrif o bethau'r byd yma'n gallu diflannu. Fe allech chi golli'ch arian chi gyd mewn eiliad.
Os ych chi'n boblogaidd, na gyd sy'n rhaid i rywun i wneud, i dweud celwydd amdanoch chi, ac yna mae pobl yn credu'r celwydd, ac felly mae pobl yn edrych arnoch chi mewn ffordd gwahanol, ac ych chi wedi colli'r hapusrwydd o boblogrwydd. Dyna chi lefel hapusrwydd y byd, mae'n gallu mynd mewn eiliad. Ond mae'r salmydd yn datgan yn eglur. Pwy yw y gwir hapus? Dyma be mae'n dweud. Mae'r salmydd yn dweud, ac mae Paul yn datgan hefyd. Mae Paul yn datgan dedwydd yw yr rhai. Hapus yw yr rhai. Pwy yw nhw? Pwy yw y bobl sydd wir yn hapus? Y rhai y maddeuwyd eu hanwireddau, a rhai y cuddiwyd eu pechodau. Dedwydd yw y gŵr, nid yw'r arglwydd yn cyfrif pechod iddo. Dyna i chi rhywbeth sydd yn para. Dyna i chi beth yw gwir hapusrwydd. Neu falle bod chi'n cofio adeg fel plentyn bach, neu falle yn eich harddegau, neu falle hyd yn oed yn hun, pan o'ch chi wedi torri rhywbeth gwerthfawr yn y tŷ. Neu falle wedi difetha rhywbeth. Falle bod chi wedi gwneud rhywbeth a bod chi wedi colli rhyw ddiod, neu wedi rhoi rhyw farc, neu wedi rhwygo darn o papur wal neu rhywbeth. A be wnaethoch chi? O'ch chi'n meddwl, dwi ddim eisiau cyfaddef y peth nawr, rhag ofn y cael stŵr am wneud y fath beth, ac felly dwi'n mynd i guddio fe. Na os da torri rhyw darn o lestr, oedd e falle bod chi wedi pigo fe lan a ddim eisiau rhoi yn y bin sbwriel, neu fydda rhywun yn clywed y symud. So felly wthio fe'r gornel a rhoi llyfrau yn ei erbyn, neu falle os da rhyw ddarn o'r wal, rhoi clustogau yn erbyn y wal, yn y gobeith na fi neb yn ei weld. Ac mae wedi gweithio. Chi wedi gorchuddio'r marc. Ond y broblem yw, ar ôl cyfnod, mae rhywun yn dod i lanhau'r stafell. Ac yn symud y celfi ac maen nhw'n dod o hyd iddo fe. Nawr falle bod y tactig wedi gweithio achos mae rhai wythnosau wedi mynd ac i'ch ddiwefydorwyd hwnna tua mis yn ôl. Ac felly fydd y stŵr ychydig yn llai efallai. Ond i chi wedi llwyddo cael gwared am y tro, ond mae rhywun yn dod o hyd iddo fe. Ond fan hyn, mae yna rhywbeth llawer gwell na rhyw guddio felly. Yma mae Paul yn disgrifio un lle mae'r cuddio yn un parhaol. Mae'n gweithredoedd drwg ni fan hyn, ein pechodau ni, yma nhw'n cael eu cuddio, nid am o rhyw stŵr o'n rhieni am gyfnod bach, ond o'r holl alluog Dduw sydd yn mynd i farnu, mae Paul yn sôn fan hyn, fe fydd eich pechod yn cael ei guddio ohono fe am beth? Ni ddaw y dydd pan datguddir eich pechod. Dyna be mae'n dweud, dyna be sy'n hapus. Dyma sy'n eich chi'n hapus. I'r Cristion, fydd dim un o'i weithredoedd drwg yn cael ei ddangos i neb. Pam? Y mae Crist wedi maddau'r cyfan. Y mae wedi cuddio'r cyfan. Y mae wedi cuddio'r cyfan o olwg yr holl alluog. Mae'r barnwr, dwi'n gallu weld e. Does dim un marcyn o frynt ni i weld. Does dim un pechod i weld. Os ydych chi wedi gweld eich pechod, os yw'r ysbryd glân wedi agor llygaid eich enaid i weld difrifoldeb eich cyflwr pechadurus, yna byddwch am cael gwared ar eich pechod. Fe fyddwch chi yn teimlo cywilydd am eich pechod. Fydd pethau'n dod i'ch cof chi am y pethau chi wedi wneud, a'i ddweud, a'i feddwl, ac mae cywilydd arnoch chi, a chi'n gwybod bod Duw holl alluog yn gwybod y cyfan, a'i fod wedi gweld y cyfan, a wedi gweld difrifoldeb y cyfan, a fe fyddwch chi am cael gwared arno fe. Efallai ydych wedi ceisio cael gwared ar bob atgof o bechod. Falle bod chi wedi ceisio wthio fe i gefn eich cof. Ond chwa beth, mae'n dod yn ôl. Yn yr adegau, pan i chi ddim yn ei ddisgwyl, fe ddaw yn ôl i'ch atgof. Chi wedi ceisio i guddio fe, chi wedi ceisio anghofio am y peth. Ond chwa beth, yr hyn a ddysgwyd yn yr Efengil, bod modd delio a phechod, bod modd cuddio eich pechod o olwg y barnwr. Os gwel Duw bechod, rhaid i Dduw ddelio ag e, rhaid i Dduw gosbi pechod, pam achos bod Duw yn gyfiawn. Ond yr hyn i ni'n dysgu fan hyn, yma yw bod yn ei guddio fe. Yn cuddio'n pechod o olwg Duw. Maddeuwyd ein hanwireddau. Pob un cuddiwyd ein pechodau. Mae Crist yn delio a phob un pechod ar y groes. Dyna ble ddeliodd e a'n pechod. Cymerodd ein cosb am ein pechod ni. Tywalltodd ei waed mwyn i ni gael ein golchi yn wynach na'r eira. Dyna chi yr athrawiaeth y groes. Mae eich pechod yn eich condemnio chi, ond i'r sawl sydd yn dod at Iesu Grist
Dyma be fydde Abram a Dafydd a Paul a Chris a Matthew, Mark, Luke, Ioan. Dyma beth oedd Pedr yn ei ddweud. Dyma beth oedd Thomas Charles yn ei ddweud. Dyma beth oedd Griffith Jones yn ei gredu. Dyma oedd Pantycelyn yn ei gredu. Os dewch chi at Grist, y mae e wedi tywallt ei waed mwyn i chi cael eich golchi'n wynach na'r eira. Pob un pechod. Yr rhai y mae cwilydd arno ni ein bod ni erioed wedi mentro meddwl neu gwneud neu ddweud y mae'r cyfan yn cael ei golchi a'i llwyr cuddio. Dedwydd adnod 8, dedwydd, hapus yw y gŵr, nid yw'r arglwydd yn cyfrif pechod iddo, nid yw yn gosod ein pechodau ni ar ein cyfrif ni. Ni fyddwn yn atebol amdano'n dim un ohonyn nhw. Fi dim un pechod yn dod yn ôl i'n condemnio ni pam. Y mae Crist wedi cuddio'r cyfan. Y mae wedi golchi'r cyfan. Y mae wedi maddau'r cyfan. Y mae'n pechodau oll wedi hoelio i'r groes. Psalm 103 adnod 12. Cyn belled ag yw y dwyrain oddi wrth y gorllewin, y pellhaodd fe ein camweddau o'r ddiwrthym. Bydd oedd Eseia rhywbeth tebyg. Eseia 38 adnod 17. Canes ti a deflais fy holl bechodau o'r tu ôl i'th gefn. Ti wedi taflu nhw tu ôl i'th gefn. Dyna beth ti'n neud am hechod i. Y mae Duw wedi taflu nhw tu ôl i'w gefn. Dyma gallu weld nhw dim mwy. Maen nhw wedi cuddio o'i olwg e. Mae wedi cael gwared am pechod ni. Dyma beth dwedodd Meica. A penod 7 adnod 19. Fe a ddychwel, fe a drigar hawrthym, fe a dda rostwng ein hanwireddau, a thi a deflu ei holl bechodau i ddymderoedd y môr. Allwch chi ddim cuddio gwell na gwaelod y môr. Os byddwch chi eisiau gwared ar rhywbeth, byddwch chi'n rhoi ar gwaelod y môr. A dyna beth yma sydd yn digwydd i'n pechodau. Dyna pa mor bell maen nhw wedi mynd o'i olwg e. Fyddwn ni ddim yn atebol am yr un pechod. Os ydyn ni wedi dod at y groes, os ydy gwaed Crist wedi'n golchi ni'n lan, os yw ei gyfiawnder wedi'n gorchuddio ni, os yw Crist wedi cymryd ein pechodau ni ac wedi hoelio ar y groes, yna fyddwn ni ddim yn atebol. Ni chyfrif ein pechod i ni. Dyna i chi pobl sy'n hapus. Ydych chi ddychmygu unrhyw un mwy hapus? Deffro yn y bore yn gwybod bod eich pechod wedi ei cuddio. Does dim byd gwell? Mae well nag unrhyw beth. Os yw'r holl arian y byd ych chi, dyw hwnna ddim byd i gymharu a deffro yn y bore yn gwybod fod Iesu Grist wedi maddau eich pechodau chi. Pob un. Pob un. Wel, symud ni mlaen cyfiawnder heb weithredoedd. Yn yr adnodau yma, ceir y fendith y ddwbl fel betai. Hapus yw yr un y cuddir ei bechod, ydy hwnna'n wir, ond y cam cyntaf yn unig yw hynny. Mae'n bosib ond y diwedd rhywun faddau drwy gweithredwr, falle mewn rhyw achos llys efallai, ddim yn mynnu holl hawliau y ddeddf yn ei herbyn, ddim yn cyfrif ei pechod yn ei herbyn nhw, ac yn dweud, dwi'n maddau ti. Maen nhw'n mynd i'r llys ac yna mae'r person sydd wedi cael ei brifo yn dweud, dwi'n maddau ti. Dwi ddim yn mynd i cymryd y holl hawliau ac i anfon ti'r carchar am flynyddoedd. Dwi'n maddau ti'r cyfan. Dyna i chi un peth, ond eto i gyd ar ôl yr achlysur, mae'r person yn cael dod yn rhy, dwedwch o'r carchar, ond dyw pethau ddim yn iawn rhyngdyn nhw efallai. Nid fel oedd e cyn y weithred drwg. Dyn nhw ddim wedi cymodi, dyn nhw ddim wedi dod nôl i'r berthynas hynny o fod yn gyfeillio'n agos. Efallai byddwch chi allu dweud y mae e wedi faddau ac mae wedi dod yn rydd o ofynion y ddeddf a ddim yn mynd i cael ei gosbi. Mae wedi maddau'r person, ond allwch chi ddweud, wel, rhan y stori yw hynny. Ond gyda'r Cristion, nid felly'r Cristion, mae ei bechodau wedi ei faddau yn llwyr, cuddir pob un, ond mae yna fwy. Yr hyn sydd yn rhoi hapusrwydd llwyr iddo i'r hyn sy'n adnod 6. Megis y mae Dafydd hefyd yn datgan, dedwyddwch y dyn, y mae Duw yn cyfrif cyfiawnder iddo, heb weithredoedd. Nid yn unig, dwi ddim yn cyfrif ei bechod yn ei erbyn, ond y mae'n rhoi i'w gyfrif cyfiawnder. Mae rhaid cael cyfiawnder. Does dim cymodi a Duw heb hyn. Mae maddeuant yn un rhan o'r peth.
Ond mae rhaid cael yr cymodi yma'n llawn, ac mwyn cael hyn, mae rhaid cael cyfiawnder. Does dim cymodiad Duw heb gyfiawnder. Does dim ynedfa i'r nefoedd heb hyn. Nid cyfiawnder dyn sonir amdano fan hyn, gan fod ein cyfiawnder ni fel bratiau bydron. Mae'n gweithredoedd gorau ni fel bratiau bydron. Methiant yw pob ymgais dyn i blesio Duw, i gyrraedd ei safon o berffeithrwydd. Mae'n dweud fan hyn, heb weithredoedd. Nid ein cyfiawnder ni sy'n cael ei ddisgrifio fan hyn. Does dim un gweithred fedrwn ni ei wneud gall fodloni disgwyliadau safon Duw. Mae'n amhosib, petawi yn bosibl i ni fyw tan ein bod ni'n gant a mwy. A hynny ganwaith. Petawn ni'n cael 100 o gyfleoedd i fyw bywyd tan ein bod yn gamlwydd oed. Methu byddai'n hanes. Achos yr hyn yw ein cyflwr. Fe ganwyd pob un mewn pechod, pob agwedd o fywyd un wedi lygru. Ond mae'r hyn mae'r ysgrythur yn dweud, rhaid cael cyfiawnder. Dyma holl neges y Beibl. Dyma beth oedd mawrion y genedl Iddewig yn ei ddysgu. Dyma oedd neges Iesu Grist ei hun, neges yr apostolion a'n cyndadau Cymreig. Ond nid beth yw'r prif neges, yr holl ysgrythur yw cyfiawnhad trwy ffydd. Dyma beth oedd Paul yn ei ddweud yma yn Rhufeiniaid. Rhaid i ni dderbyn cyfiawnder mwyn cael ein cymodi yn llwyr â Duw. Rhaid derbyn maddeuant, mae hwnna'n wir, ond fe ddarparodd Crist hyn wrth gymryd ein cosb ar y groes. Ond rhaid cael cyfiawnder hefyd, a dyna wnaeth Crist yn ei fywyd ar y ddeiar. Fe gyflawnodd e holl ofynion y ddeddf, popeth oedd yn angenreidiol. A dyma yw'r ryfeddod yr Efengyl o gymaru â phob crefydd arall. Y mae e'n rhad. Y mae Crist yn darparu cyfiawnder i ni yn rhad ras. Y mae'r cyfan o ras. Does dim byd yn haeddiannol o ran beth i ni wedi wneud. Does dim un gweithred fedrwn ni i'w wneud sydd ddim yn ennill y cyfiawnder yma. Does dim byd o'r fath. Rhaid i rywun arall i'w wneud. Yr hyn y mae Paul yn cyfeirio ato yw fod yr arglwydd Iesu Grist yn rhoi ei gyfiawnder i ni fel pechaduriaid, am ddim yn rhad, heb unrhyw ddaioni, heb unrhyw weithred yn ni, heb edrych ar pwy ydyn ni, pa deulu gafon ni'n geni, beth oedd y cefndir crefyddol, dim byd o'r fath, heb weithredoedd, mae'n dweud, heb weithredoedd crefyddol, beth bynnag yw ein cenedl ein iaith ni, dim o'r fath, mae'r cyfan yn rhad, ac mae Iesu Grist wedi darparu'r cyfan ar ei mwyn ni. Beth mae'n dweud yw gorchuddir y Cristion yn llwyr a chlogyn perffeithrwydd yr arglwydd Iesu Grist. Fe gyflawnodd Crist y gyfraith y ddeddf yn llwyr yn ei lle ni. Ac dyma be mae'n neud. Mae Iesu Grist yn dweud, mi rydw i yn mynd i ddod a rhoi fy mherffeithrwydd i chi. A dyma be mae'r tad yn ei weld. Dyma beth mae Duw y Tad yn ei weld yn y Cristion, nid pechod y Cristion, pan mae Duw y Tad yn edrych ar yr un sydd wedi dod at y groes ac wedi derbyn y maddeuant, mae Duw y Tad yn gweld yr arglwydd Iesu Grist, mae'n gweld ei gyfiawnder, mae'n gweld ei berffeithrwydd, ei fod wedi gorchuddio'n llwyr a chyfiawnder perffaith Iesu Grist. Dyna i chi rhyfeddod yr Efengyl, dyna i chi beth yw fraint yr Efengyl, dyna i chi y Cristion yn deffro yn y bore. Os ych chi'n deffro yn y bore, ydych chi'n hapus, gwrthych chi fynd i'ch brecwast ac yn amser cinio ac amser te ac yna'r swper a mynd i'r gwely. Dyna chi hapusrwydd. Ein bod ni'n gallu dweud, mae fy mhechod wedi guddio'n llwyr, mae gen i cyfiawnder y mab, yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r cyfan wedi roed i mi gan yr arglwydd Iesu Grist. Dyna chi gwir hapusrwydd. Bore fori, pan fydd pobl yn deffro, cymryd i brynu papurau newydd fydden nhw'n hapus am fori, achos mae yna rhyw newyddion da wedi dod ar eu traws nhw. Bore di Mawrth, falle maen nhw ddim mor hapus. Gai ofyn yn sydyn i gloi, sut mae hyn yn bosib? Sut fedrwch chi gael yr hapusrwydd yma? Sut mae'n bosib i chi dderbyn yr heddwch yma? A deffro yn y bore yn gwybod fod eich pechod wedi faddau. Wel, edrychwch ar y drydydd adnod. Y ffydd sy'n achub. Edrychwch, na'i bwysleisio fyddai'n adnod, darllen adnod 3, 5 a 9. Yn gyntaf adnod 3, canys pa beth a ddywed yr ysgrythur. Credodd Abraham i Dduw a chyfrifwyd iddo'n gyfiawnder. Adnod 5. Eithir i'r neb, nid yw yn gweithio, ond yn credu yn yr hwn sydd yn cyfiawnhau yr aniwiol. Ei ffydd
a gyfrifir yn gyfiawnder. Adnod 9, a ddaeth y dydwyddwch hwn gan hynny ar yr enweidiad yn unig, yntai ar y dienweidiad hefyd, canis yr ydym yn dywedydd ddarfod cyfrif ffydd i Abraham yn ei gyfiawnder. Edrychwch ar yr adnod gyntaf o'r benod nesaf, penod 5. Am hynny gan ein bod wedi'n cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch tuag at Dduw trwy'n harglwydd Iesu Grist. Ffydd. Ydych chi wedi derbyn y ffydd yma? I ni wedi clywed mae nid o weithredoedd yn cyfiawnheu'r ni, felly nid y ffydd sydd yn ei weithred y sonir yma. Nid ni yn credu yn ein nerth ni. Chymod, dyna yw hanes ein gwlad ni bellach. Maen nhw'n meddwl mai rhyw gredu yw credu rhywbeth, credu rhannau o'r Beibl, ond nid dyna'r ffydd y sonir amdano. Effesied 2 adnod 8, canis trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunan, rhodd Duw ydyw, nid o weithredoedd fel nad yn ffrostiau neb. Chi'n gwybod beth, os yw'ch ffydd chi yn rhywbeth sydd wedi dod o rywle, fedrwch chi ddim i esbonio fe, i fod e'n rodd, i chi dderbyn e o'r nefoedd, i chi wedi derbyn y gallu i gredu ac ymddiried. Mae'r ffydd y sonir yma yn ffydd sydd yn cael ei rhoi gan yr arglwydd ei hun. Cris sydd yn achub, ef sydd yn maddau, ef sydd yn cyfiawnhau, ef cyflawnodd yr cyfan ein mwyn. Ond chi'n gwybod beth, trwy y ffydd y mae e'n ei roed i ni. Rhodd yw e'r cyfan, y mae e'n rhoi y gallu ni gredu. Mae rhaid i ni ddod yn edifeiriol, i ddod yn waglaw, ac wrth ddod at y groes. I chi'n dod, ac yn gallu dweud, oes gen i ddim byd i roi, dim un gweithred, dim un peth dwi wedi wneud, dim un rhan o fy hanes, o fy magwraeth, o pwy ydw i, neu beth dwi wedi wneud, neu beth dwi wedi dweud. Does gen i ddim byd, dim ond pechod sydd gen i, ac dwi'n dod yn waglaw. Ac wrth ddod, mae'r ysbryd glân yn rhoi rhodd i chi, ac mae'n rhoi y gallu i chi gredu. Sut mae hynny'n digwydd? Mae'n amhosibl i ni ddweud, ond mae'n rhoi y gallu, mae'n rhoi rhodd i chi, ac ych chi'n derbyn y gallu yma i gredu. Chyfo beth, dyma beth yw gwir hapusrwydd. Dyna i chi dedwyddwch, bodlonrwydd. Does dim angen i'r Cristion rithro amgylch yn chwilio am bethau sydd yn bodloni, sydd dros dro, gan ei fod wedi derbyn yr hyn sydd yn bodloni am dragwyddoldeb. Mae'r salmydd yn sôn yn salm 4 am hapusrwydd y Cristion gymaint gwell na'r byd. Adnod 7, rhoddais lawenydd yn fy nghalon mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwynt. Pan mae'r byd yn mynd o gwmpas ac yn cael digon o wyn a digon o fwyd a digon o hyd i fita, digon o arian a digon o boblogrwydd, chwyr beth dyw e ddim yn bodloni. A maen nhw'n ceisio'r hapusrwydd, a maen nhw'n hapus am gyfnod ac yna maen nhw'n mynd nôl i'w digalondyd. Ond mae'r Cristion, be mae'r salmydd yn dweud, rhoddais lawenydd yn fy nghalon mwy na nhw. Mwy na nhw. Ac felly fellwn ni, os ych chi wedi dod at y groes ac wedi dod at Iesu Grist ac wedi derbyn yma ddeiant, os ych chi wedi dod ac edif ar hau, os ych chi wedi dod ac gofyn yn waglaw ac yn dweud, os gen i ddim byd i'w roi, ddim byd i'w gynnig. A mae e'n dod ac yn golchi'r cyfan. Mae e'n cuddio bob un pechod. A mae e'n eich golchi chi'n wynach na'r eira. Ac yna mae'n eich gorchuddio chi a'i gyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac yna fe fedrwch chi ddeffro. Bob bore gweddill eich bywyd chi. Mae'n 10 mlynedd. Mae'n 20 mlynedd. Mae'n hanner canrif os gewch chi bod yn byw ac yn iach. Mae'n hanner canrif fyddwch chi'n gallu deffro ac yn gallu dweud dedwydd hapus bodlon ydw. Pam? Achos mae gen i hapusrwydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna yw gwir dedwyddwch. Dedwydd yw yr rhai. Yma ddeiwyd ei hanwireddau, yr rhai y cuddiwyd ei pechodau. Dedwydd yw y gŵr. Nid yw'r arglwydd yn cyfrif pechod iddo. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y rhoddion yma sydd yn yr efengil. I ni yn diolch i ti am y ffaith ein bod yn gallu cael dedwyddwch mewn byd fel hon. Mewn byd sydd 1 munud i fyny ac yna munud nesaf i lawr. Ond o Dduw, yma yna gysondeb y mywyd y Cristion. A mae'n gallu edrych at yr arglwydd Iesu Grist. Ac yma yna gwir dedwyddwch, gwir bodlonrwydd, gwir hapusrwydd. O Dduw, pan mae'n gwybod fod ei bechod wedi guddio, a'i fod wedi derbyn cyfiawnder y mab. Tyrd felly gweithio ni'n plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen trwy ganu rhif 298.
298 o'r nef mi glywais newydd fe ymcododd ar fy nrhaed. 298 gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr byddai di ras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.